Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru internál ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, maibé taka ba públiku. Sesta-feira ne'e, Xefe Governu Xanana Gusmão hakat ain mai iha Parlamentu Nasionál, hodi hala'o enkontru ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, iha salaun konferénsia Parlamentu Nasionál. Tanba loraik mós iha pedidu atleta ba Señór Prezidente da Repúblika. Ya, tanba iha asuntus balu ke durante Orsamentu Jerál do Estadu, ha'u la iha tempu atu hakat ba, hodi responde sesaun balu, tanba ne'e mak ha'u hanoin iha urjénsia, ha'u husu, i Primeiru-Ministru mak tun mai. Ya, ne'ebé ami-nia enkontru ne'e taka ba públiku, la'ós asuntu ke tenke ser sai ba públiku, oke? Enkontru iha ligasaun ho orsamentu? Não. Orsamentu liu ona. Ficou aprovado com maioria. Sin. Ne'ebé ha'u hanoin prenda, hanesan ha'u hatete iha ha'u-nia mensajen, ne'e prenda ba povu Timor-Leste tomak. Ya. Maibé orsamentu nia karáter urjente karik presiza Prezidente bele promulga, lalais ne'e? Ne'e ita-boot bá husu ba Señór Prezidente. Bainhira jornalista sira koko husu mensajen ba loron Natál nian ba Prezidente Parlamentu Nasionál, maibé nia parte rejeita, ho razaun la iha preparasaun, tanba durante ne'e preokupa loos ho debate OJE 2024. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.